Pa bisa mi a, en bèrdat mi a trese mi puntonan skèrp dilanti. Mi a bisa tambe ku Milena ta for di Raad, pero esei no ta nifiká ku Milena lo no sigui traha pa e pueblo boneriano. Manera mi a indiká kaba, mi a siña hopi den e temporada ku mi ta den Raad aki i mi sa aktualmente kua ta e kamindanan ku mi tambe por kana komo suidadano boneriano i buska e derecho pa e boneriano. E temporada tòg un aña di dos luna, ki bo por konta Milena tòg algun logro chikitu i bo aporte ku bo a duna na Konseho Insular? Den e kaso aki bo por mes por a mira tabata manera ku konsehal Beukenboom a indiká, un periodo hopi turbulento kaminda tabatin koalishonnan a subi i baha. MPB tabata hopi fuerte den esaki pasobra nos a forma parti di diferente di e koalishonnan aki, pero sinembargo ta yega e momento ku Milena mester tuma su desishon i mi ta tuma e desishon den e kaso aki pensando riba e pueblo boneriano. Milena lo no bek mas, lo no ta bek mas komo politiko? Mi no ta bisa ku mi lo no ta bek mas, pero lo mi por, mi tin di pensa mi mes promé ku mi por tuma un funshon asina aki bek.